Me nägime selgelt, et Venemaa üritas ka Nursipalu harjutusväljaku vastastesse protestidesse oma kätt vahele lükata. Eelmisel aastal täheldasime olulist rünnete kasvu, selliseid ründeid, mida varasemalt Eestis ei olnud toime pandud. Pidasime kinni detsembris ja jaanuaris ühtekokku üle 10 inimese, kes Eestis erinevaid rünnakuid toime panid. Eesti kontekstis on number 1 hübriidmeetmete kasutaja kindlasti Venemaa. Me hindame, et Venemaa jätkab hübriidrünnakutega ja tõenäoliselt muutuvad need veel räigemateks, ohtlikumateks. Nende tavapärane mõjutustegevus on väga piiratud. Et kõigis sellistes piiratud tingimustes Venemaa otsib uusi võimalusi, kuidas oma mõjutustegevust ellu viia. Hübriidrünnak kõige lihtsustatumalt lahti seletades on kõigi võimalike vahendite kasutamine rünnakuks, et teist riiki nõrgestada, oma tahet peale suruda. Et iga kord ei paista see hübriidrünne kohe välja. Meile lihtsalt avastame, et mingid asjad ei toimi, on mingisugused kriisid. Täpselt sama me võisime tegelikult näha Ukraina puhul, kus Venemaa kasutas pikkade aastate jooksul väga süsteemselt erinevaid hübriidseid ründevorme. Kremli-meelsed meediakanalid, Kremli raha pumpamine Ukraina majandusse, kollaborantide värbamine, diversioonigruppide asutamine, küberründed. Kõike seda kasutatigi selleks, et Ukraina ühiskonda nõrgestada. Läbi hübriidrünnete valmistatakse ka riiki ette siis hiljem sõjaliseks ründeks. Detsembri alguses lõhuti siseminister Lauri Läänemetsa ning venekeelse Delfi peatoimetaja Andrei Šumakovi autoaknad. Siseministri sõidukil löödi sisse kõik küljeklaasid, täpselt sama siis Delfi ajakirjaniku sõidukil. Eesmärk oli rünnata Eesti avaliku elu tegelasi, neid hirmutada. Eelmisel aastal toimus korduvalt ründeid Eesti mälestusmärkide pihta. Kurikuulsam siis Sinimägede mälestusmärgid, Viljandimaal Alfons Rebase mälestustahvel. Me mäletame aasta algusest Venemaa õigeusu kiriku katset mõjutada Eesti parlamendi valimisi. Me näeme, et Eesti valitsuse liikmeid on kuulutatud tagaotsitavaks, et see kõik on ka üks meede, kuidas siis ahistada Eesti Vabariigi valitsuse liikmeid. Täna hommikul said paljud Eesti koolid taas rämpskirjadega levitatud pommiähvardused. Venemaa korraldatud pommiähvarduste kampaania eesmärk oligi jällegi destabiliseerida ühiskonda, tekitada hirmu. Ühe e-mailiga saadeti need pommiähvardused sadadele koolidele, kohalikele omavalitsustele, elutähtsa teenuse osutajatele, riigiasutustele. See võib potentsiaalselt olla väga suure mõjuga, kui koolilapsed ja nende vanemad tunnevad hirmu. Üha suuremas ohus on Eesti elutähtsa teenuse osutajad. Ta on olnud ka teatud edukaid küberründeid. Katlamajade vastased küberründed toimusid eelmise aasta sügistalvel, kütteperioodil. Kella 1 paiku tuli Venemaalt siis meile 7 süürlast, täpselt samasuguse kavatsusega pääseda Euroopasse. Üks meetodeid, mida Venemaa on kasutanud väga laialt lääneriikide ründamiseks, on siis ränderünne, millega siis surutakse lääneriikide piiridele massiliselt Lähis-Ida Aafrika immigrante. Eesti osas toimus selline kompav tegevus eelmise aasta detsembris, kui mitmel juhul Venemaa piirivalve toetusel saadeti Narva piiripunkti Lähis-Ida päritolu immigrante. Venemaa vaatleb siinset vene kogukonda läbivalt instrumendina, kuidas Eestit mõjutada, Eestit lõhestada. Venemaa ei ole huvitatud siinse vene kogukonna integratsioonist Eesti ühiskonda. Nende eesmärk ongi, et vene kogukond oleks rahulolematu ja seetõttu rohkem Moskvale kuuletuv. Venemaa otsib ja üritab ära kasutada kõik võimalikke juhuseid, mis ta Eesti ühiskonnas näeb. Kui ta näeb kuskil sädet, siis ta üritab seda puhuda lõkkele. Venemaa üritab kõikvõimalikke konfliktialgeid võimendada. Nursipalus me võisime näha ka Kremli-meelse liikumise koos liikmeid ja aktiivsust.
Võru piirkonnas on levitatud vandenõuteooriaid, justkui NATO sõdurid vägistaks kohalikke Võru piirkonna neidusid, mis ei vasta tõele. Ühtegi sellist intsidenti ei ole päriselus aset leidnud. Halvasti hakkama saavad sotsiaalmajanduslikult vähe kindlustatud inimesed on kindlasti sihtgrupp ka Venemaa mõjutustegevusele, keda siis püütakse omakorda meelestada Eesti riigi vastu, et nad on Eesti riigi poolt jäetud hooletusse, neile ei pöörata tähelepanu. Üks narratiive, mida püüti levitada Eestis, oli siis see, kuidas Eesti hoolitseb märksa rohkem Ukraina sõjapõgenike eest kui oma enda kodanike eest, maksab neile toetusi, tagab elukoha. Hübriidründed ei ole toimunud ainult Eesti vastu. Üks viimaseid markantseid näiteid on katse süüdata Riia vanalinnas okupatsioonimuuseumi hoonet. Poolas on üritatud panna põlema ühte ladu, mis oli seotud Ukraina abistamisega. Leedu puhul Navalnõi meeskonna liiget Volkovit rünnati füüsiliselt haamriga. Võime kogumis öelda, et Venemaa on küll pikki aastaid Eesti suhtes hübriidoperatsioone teostanud, aga strateegilises plaanis nad ei ole oma eesmärke saavutanud. Ja seda seetõttu, et Eesti ühiskond on osaliselt immuunne Vene mõjutustegevusele. Eesti ohuhinnangu järgi lähi 3 aasta perspektiivis on Venemaa sõjaline agressioon äärmiselt ebatõenäoline ja see on ebatõenäoline ka järgmise 5-7 aasta jooksul. Hübriidrünnete tõkestamisel on oluline see, et me peame ise piisavalt targalt tegutsema, et me ei loo neid võimalusi, ei anna juhuseid, mida Venemaa võiks ära kasutada. Et kui Eesti inimesed ise levitavad vandenõuteooriaid NATO sõdurite mis iganes kuritegudest, vägistamistest, et siis see on jällegi potentsiaalne pinnas, kus Venemaa trollid võivad selle üles noppida ja omakorda seda võimendada, siis inimesi uskuma panna, et see nii ongi. Meedia ei tohiks minna kaasa Vene narratiivide levitamise ja võimendamisega ja ei peaks andma nii palju tähelepanu siis Kremli-meelsetele isikutele. Hübriidründeid tuleb kajastada, aga tuleb lahti seletada, mis toimub ja mis on nende rünnete taga, mis on see eesmärk ja kuidas on mõistlik käituda. Et vältida paanikat, vältida hirmutamist, vältida ühiskonna polariseerumist.